Аԥсуаа жәытәнатә аахыс иааргоз асасдкылара амҩаԥгара, ҭагалантәи аҽаҩра иалху ачыс, аҩы ауатка, ашәаҳәара, акәашара, аҽырхәмарра, абас еиҿкаахоит ҳмилаҭ ртрадициақәа еиқәырханы иаазго аныҳәа Лыхнашҭа. Уи аҽны арахь имҩахыҵуа рхыԥхьаӡараҿы имаҷыҩӡам асасцәагьы. Дара рзы ари аныҳәа ҿыцны иаадыртыз адунеи иаҩызоуп. Ақыҭақәа рызегьы рхы аладырхәуеит. Убас абри инацҵаны ҳашьцәа Нхыҵ Кавказынтә иаҳзаауеит абазақәа, ацәыргақәҵақәа рымоуп убарҭгьы. Егьибжьы аԥны зҽалазырхәыр зҭаху араион аҿынтә измаҳац, бзиала шәаабеит. Аныҳәа ҳаԥылап, ҽаанбзиала еибаҳҳәап. Аныҳәа иалахәу, изырԥшӡоу Гәдоуҭа араион ақыҭақәа зегьы рхаҭарнакцәа Лыхнашҭахь иаауеит, ишырҳәо еиԥш, рчеиџьыка рнапы иқәыргылан, ашә, акәацрҩа, ашәыр, ауҭраҭых. Урҭ ргьама рбоит арахь имҩахыҵуа зегьы. Абра ҳахьгылоу аҭыԥ, Аԥсны агәеисырҭа аҭыԥ Лыхнашҭа, жәлар рлахьынҵа ахьырӡбоз аҭыԥ аҿы ҳгылоуп. Абраҟа зыжәбо еиԥш убыржәы иааиуа аныҳәа, Лыхнашҭа аҽазыҟаҵара азыҳәаны, Лыхны ақыҭа иатәу аҿар зегьы еизаны изыжәбо еиԥш абраҟа адәы дрыцқьуеит, ашҭа иахылаԥшуеит, иагу иабзоу зегь ҟаҵаны, 3 ноиабр азыҳәан аныҳәа ду иҟаларан иҟоу, зҽалазырхәран иҟоу зегьы ҽаанбзиала шәнеиаат, ҳшәызԥшуп, шәгәырӷьаҵәа шәааиуа, шәманшәаланы шәгәырӷьаҵәа шәыҩныҟақәа рахь шәцо Анцәа шәҟаиҵаат. Амилаҭтә ныҳәа акыр идырԥшӡоит аҽыбӷаҟазацәа реицлабра. Аныҳәа Лыхнашҭа амҩаԥгара аҭоурых ҳазыхынҳәуазар, раԥхьаӡа иара еиҿкаан 40 шықәса раԥхьа, 1984 шықәса рзы. Убри аахыс есышықәса Лхаа ари атрадициа иацҵо иааргоит иахьанӡа. Даур Инаԥшьба, Енвер Арџьениа, Адам Рџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.